Amah mah tui a kiphum lo khat in midangte tui a phum pen a hi thei ding mah hiam? Hih zong muhna tungtawna dotna hi kha ngel in cin, amah mah tui a kiphum se lo khat in ah midangte tui phum, tua pen a mu khat in ah hi satak lo ahih ciat hih dotna hong piang hi ding hi. In a dawnna tawh kisai ahih leh hih tawh kisai hih dotna pen yes or no tawh dawn sangin ah yes and no, a nih in ah a hi thei ding in ah en lehang, tua ki-en thei ding hi ci-in ah gen nuam masa hi hang. Bangci bangin a nih in yes and no tawh phi thei ding hiam cih leh yes, mate, phum thei mah ding hi. Bang hang hiam cih leh amah thu um hi in ah tui kiphum nai lo khat, midang thu um khat pen tui phum lah nading om lo hi. A tui phumpa sangin a kiphum pen a thupi zaw hi ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih i up teh amah tawh si khawm, kivui khawm, thokik khawm i hihna, i lahna ahih manin ah a kiphum ding pa a pianthak nak leh maw, tua pen a hi thei lel ding in ah kei bang mu ing. Ahi zongin tui kiphum ding pa pen a pianthak kei leh tua pen a phum ding pa bangzah ta piangthak a tui sawm vei kiphum phial zongin ah a phum ding pen piangthak lo ahih leh tua bel phum loh ding hoih zaw a, phum khuan zong om lo a. Ahi zongin a kitui phum ding pa piangthak ahih nak leh a phum ding pa pen hi tengah a thupi masa hi lo hi cih tua mu thei hi hang. A langkhat lampang pan no, phum thei lo ding hi cih lamsang tawh kisai en lehang, bang gen nuam hiam cih leh amah ngiat in ah Pasian thu mang lo, piangthakte tui kiphum ding ci-a hong gen hi napi mang lo ahih teh ama man loh bang hangin midangte mansak sawm hiam? Amah thumang lopi in midangte thuman ding bang hangin ah gen hiam, bang hangin sawl hiam cih dot theih ahi hi. Tua hi in hih siapa ci ni, amah ngiat tui kiphum lo ahih leh a kiphum masak ding thupi in ah ka um hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih a upna, a pianthakna teci a pan theihnapi pen khat in ah tui kiphumna hi a, mite mai ah Pasian muhna ah kei Jesu Khazih a um hi ing, amah tawh pum khat a suak hi ing, amah tawh si khawm ing, kivui khawm, thokik khawm ing ci-a a lahna teci panna le thumanna ahih manin ah tua pa in ah thu a man phot ding, a upna a lah phot ding, tua bang amah a kiphum khit ciangin ah ken zong, kei zong thu mang ing ei, kei zong piangthak ing ei, kei zong Jesu sungah, Jesu tawh pum khat hi ing ei, tua mah bangin ah no zong ama thu mang un, ama hong sawlna mang un ci-a midangte zong hanthawn a, midangte zong a phum ding thupi ding hi. Tua hi in hi tengah tua tui kiphum nai lo, a kei le tui kiphum nai lo sia, a kei tui kiphum nai lo thu um mi khatpeuh i hih leh a manlang theithei in ah tui i kiphum theih ding nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Pawlkhatte in ah sia deih, a deih uh sia teel uh hi. Tua siapa tui phum bek ut ing ci-a a ngak tentan khawng om thei hi. Tua zong a taktakin ah ci le sa vai lo mahmah hi lel a, a thupi masa hi peuhmah lo hi. Tua siapa hong pai theih mateng, hong pai bekte tui kiphum ning ci, tua siapa pen kum khat kum nih sawt lai ding. Tua khawng ngak tentan khawng om thei hi. Tua hi in kua i hong tui phum cih a thupi hi lo a, tua thupi i sak mahmah khak leh min deih hi zaw kha ding. Topa tawh i sih khopna, i kivui khopna, i thawhkik khopna a lak nuam hi lo a, min deih hi zaw kha thei ding i hih manin i pianthakna mahmah zong ahi mah hiam ci-a sitphat huai phial dingin ah ka um hi. Tua hi in tui kiphum dingte in ah tua pa i hong phum bek a ci tentan khawng i om khak leh tua lungsim i phiat ding thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah tui kiphum dingte in ah ka kum cing nai kei, ahih kei leh zong gol lo tai nge, zumhuai ka kiphumpih dingte naupang lai in cih bang lungsim i neih leh zong i upna pen sitphat huai mahmah ding hi. Tui kiphumna pen golman, neuman hi lo. Mate, i kiphumpih dingte zong et ding hi peuhmah lo. Jesu Khazih en a, Jesu Khazih in ah a zuih ding thu nih hong piak sitset, tui kiphum a nekkhawm nek ding ahih manin ah tua tegel i zat hamtang ding hi a, ei pen kum 70 pha in, a dangte kum 10 gualgual ahi phial zongin ah, i upna, i lahna, Jesu thu i manna ah tui i kiphum ding. Hong phum ding zong teel toto se lo in ah, ahi thei khatpeuh, pawlpi sung ahih leh siapa mah in ah hong phum in, tua ciangin ah tua banga Topa thu i man ding thupi mahmah hi. Tua hi in sia khawng ngakngak a teelteel ding thupi lo hi. Tua ciangin ah i lawm i gualte en a zum ding cih bang zong thupi lo hi. Tua ciangin ah pawlkhatte, a nidang a khatvei kiphum khin ngei uh in, ahi hanga piangthak taktak lo na hi. Tua hi ciah a pianthak ciang ua kiphum kik ngam nawn lo cih zong om hi. Tua zong a khiatna om lo hi. I khialhna khat hi. Tua hi in i pianthak ma tui kiphum cih pen tui sungah kipap maimah hi a, khiatna om lo ahih manin, i pianthak takpi le i pianthak ma i kiphum khak ngei le tuate a khiatna om lo a, i pianthak khit teh khatvei limtaka i kiphum ding hi in, tua pen a manlang theithei in ah i hih ding ahi hi. A manlang theithei i cih ciangin ah, tun piangthak in zing ciang kiphum pah ding cih, tua i kitel mahmah le zong hi ven cin, ahi zong tui kiphumna i cin bang hiam cihte bel i theih ding, i zak ding pawlkhat za phot in, tua khit ciangin ah, tui i kiphum theih ding thupi hi. Tua banga tui i kiphumna ah zong ahih theih leh pawlpi i thuneihna, pawlpi i makaihna nuai mah hi leh Lai Siangtho tawh kituak zaw lai hi ci-in ah tua zong kigen nuam hi hang. Tua hi in hih tengah dotna pai kik le hang. Amah mah tui kiphum lo khat in ci. Tua hi in bang hang kiphum lo hiam? A phum dingte thupi sa lo a tui kiphum nuam lo hiam? Ahih kei leh a pianthak a gol kisa lo ta zum hiam? Ahih kei leh tui kiphum khawng thupi kei a piangthak peuh leng ci mawkmawk hiam? Bangbang a ci zongin a tui a kiphum kei leh amah a khial ahi hi. Piangthak ahih nak leh bangin hong awh hiam? Tui kiphum ding ahi hi cih tua kiphawksak nuam hang. En Pasian thu, Topa Jesu thu i man mah bangin midangte zong a mang dingin sawl ding hang a, ei i kiphum khit ciangin ah midangte phum pan leng hoih zaw hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.